Soy Viviana del restaurante Cencerro y bueno, espero que estén todos bien y que se cuiden mucho. En esta época quisimos que ayudarnos todos y que quiero presentar un platito muy casero, unos canelones hechos en casa de espinaca, queso tipo Filadelfia y jamón York, un poco de mozzarella y que es muy fácil de hacer y muy rico. Así que vamos a empezar con los ingredientes. Tenemos unos frilluelos hechos en casa, obviamente, espinaca, puerro, el queso tipo Filadelfia, el jamón York y la mozzarella. Lo vamos a unir todo, que lo vamos a hacer ya mismo. Todo recién hecho para que todo esté calentito y poder ponerlo al horno a gratinar luego. Lo unimos bien, hacemos una masa para hacer el relleno. Y lo condimentamos. Este es uno de los platos que tenemos en nuestra nueva carta de comidas para llevar, que se los alcanzamos sin ningún tipo de problema. Eso sí, tendrían que avisar un tiempito, unas horitas antes, como para que nosotros nos manejemos y se los podamos llevar. Estoy condimentando el relleno con nuez moscada y sal. La nuez moscada fundamental, que le da un toque súper rico. Así que terminado ya el relleno, vamos a rellenar los frilluelos. Dos frilluelos por ración. Previamente hacemos una salsa de tomate, que también le podemos poner hacer una tipo boloñesa, pero bueno, en este caso, como no lleva carne, la manejamos de esta manera. Ponemos una base de la salsa de tomates y ponemos los dos frilluelos rellenitos, bien rellenitos, gorditos, como para que nadie se quede con hambre, y le volvemos a poner un poquito más de salsa, que sea contundente el plato. Y también hice una bechamel muy fina para darle un toquecito. Le ponemos, para llevarlo al horno a gratinar, un poquito de mozzarella y un poquito de parmesano rallado. En el horno unos 15 minutos aproximadamente, bueno, y vamos a ver si ya está. Vale, el plato terminado, listo. Esperemos que estén todos bien, sigan bien y bueno, cualquier cosa que necesiten para que les mandemos las cosas a casa, no duden en llamarme. Les mando un abrazo fuerte y nos vemos pronto, ¿vale? Chao.